Uanga inunngorsuuvunga 17. september 1912. Tassalu inunngorama nuannaarutigineqarsimaqaanga soorlumi allat inuusut taama pineqartartuugunartut. Pissutaalluni aatarsuakkut taakku Iliarsersuakkut, Elias Olsenikkut, ernerat Laarsi, tassa uanga ateqqaarigakku Laarsiussutigaara. Taamaattumik tassa aamma inungasoq. Peter Rosingip inungasoq aamma uanga ateqqaarigakku tamaani. Taamanikkut tassa atsiaqallaqqissorsuummata inuit. Ingasavillutik atsiarisimagaminnga pingaartumik aatarsuakkut. Taakku aanaralagalu Piintitta ajunngilluinnartut uanga ilitsorisorujussuuvunga. Tassa taamaalillutik aatarsuatta aqartaraminga kinaana silarsuarmi qujaginerusarput. Tassa tusilartorsuummat, tusilaasartorsuummat, nipigat tamaat tassa torlulaartarakku Laarsi. Ataatama tassa Iliarsersuaq aatarivat, anaanannilli Peter Rosing, aa? Aap, Peter Rosing tassa inungasup ernera. Tassa inungasoq aataqqiutigigatsigu uagut. Anaanassinnik. Anaanatsinnik. Aataqqiutigaarput kikkorpapilorujussuulluta kikkut. Rosima allagai takoriarakku oqarlunga. Imaattoq. Aataqqiutileqatigalanga aasiit allassimanerarlugu. Tassa tamakkorpassuit aataqqiutigigamikku inungasoq uagullu tamatta. Taavalu aatarsuarput uagut Iliarsersuarmi pisarpaat anguterujussuummat. Aammalu nattorsuulluni nakuugunarluni qeqqarissorsuaq angumeeraara Norgemiumik aataqarami taamanikkut. Ataataa piniartuusimavoq aatarsuatta Laarsimik atilik tassa aamma taamanikkut. Kisianni tassa toqujaarsimagami Laarsi. Umiat Uummannaarsugalammut Sisimiut kujataaniittumut tassunga nunaqarfiusarsimasumut upernassakkut natsersuarniariartorlutik takkiunngartarsimagamik taamaalillutillu takkiunngarnerminni avannaq tissiataarlugu umiamik. Tassami Laarsi siasit angulertoriarlugit kannaavisigut tigusimagamiuk Laarsip. Saamimminigut tigusimagamiuk. Taamaalilluni sannikartoorluni iperarneq uloriagilerlugu sannikarluni kalitissimagami. Taamaalilluni ilumigut aqqunarluni. Tassa aasaq naanngitsoq toqusimavoq taamani. Tassa atit. Suu. Tassa taamanikkut Laarsi taanna aatarsuakkut angutaat tassa taamaalilluni ajunaarsimavoq. Tassa atuagalliutini toqqani atuarsinnaavarput Saamua angajua tassa allaaseqarsimammat tappavunga Sarfannguit iluatigoorlutik tassa tuttunniartarlutik. Taamanikkut tassa tuttussimavoq Saamua aamma pernarluni. Saamua Samuel Olsen ajoqiuneq, aa. Ajoqiuneq tassa taanna Samuel Olsen. Aamma tassa kinguaarpassuaqarpoq. Tamakku Laarsi Piitakkut Nuummi kinguaarpassuit qatanngutaalu. Tassami ernera Fali Frederik Olsen niuertoqarfimmi formandiusoq uanga takuara. Tassa taamani alliartorama allatulli inuttut alliartorpunga. Taavalu taamanikkut Kangaamiuni piniartuinnarluinnaapput. Inuttoorsuunngillat taamanerni, massakkorni inukinnerupput. Kisianni inuttujaaqalutik piniartut, qaannat piniartorsuit tamakku. Tassa nunniffigisarsimagamikku piniarfikkuminarnera immaqa pissutigalugu. Taavalu aamma tassani sioraarsuugami Kangaamiut sioraanut aana qanittuararsuusoq nammineq takusinnaavarsi. Taavalu puisinniarfigalugu avataata tungaanut piniarniarfigiloortaramikku qamallutik qamasut suni taasarpagut. Uagut ilitsoqqupparput anorsaallaraangat ilaanni anorlersupilorujussuaq. Qajarsuit tassuuna anillagianik taasarparput aakanna sallinnguit akunnerat anillagia. Tassa mallerluni taqqavanngartillugu. Qajarsuit kalittut tassuuna nuisaqattaarutillaraangamik ilaanni qaartillaaraat morsukaasarlutik soorluli soqutigisutut innavik. Qularnanngitsumik sioraani qaartittarsimassagaluarlutik. Tassa taamaalillutik ukiut ingerlapput. Aammalu Kangaamiunuku tassa qallunaanik Europamiunik nunniffigineqarsimagunartorujussuit. Siulliulluni lutik taakku nalunngilagut Anders Olsenikkut nukkanilu Hans Olsen. Tassa tamaani niuertuusimapput tamaaniillutillu. Kisianni tassa Anders Olsen avalareeriarmat niuertut Maniitsumut nuutissimagamikku Kangaamiut. Taamaattumik tassa Kangaamiut taakku siullermik tassani Kangaamiuniikkaluartut Maniitsumut nuussimapput. Tassa taamani, tassa aataani taasarpagut, aataarsuit, taavalu allattuut pingaartumik ukiumi tassani piniagaanerupput. Taavali iluatungaa aamanna natsernut pingaartumik Narsarmiut simerliit Appamiullu asimioqarfigigamigit Kangaamiut, tassa tamakkuninnga piniarnerupput taakku. Kangaamiuni taamanikkut piniartorsuit tassa avataanut puisinniarlutik qamasutoqarsuit, uagut ilitsoqquttorujussuuagut. Peroruttami aamma taamaassagagaluaratta taama qajartuumassasugaluta. Sunaaffali taamaassanngitsoq. Tassa ukiup kaajallakkiartorneranut piniagassat taakku puisit piniarneqartuartarput. Taavali upernaakkut juulip aallaqqaataata atuutilaalersorlu juuli. Tassa nataarnarniarneq pilertarpaat. Kisianni tamanna sioqqulluguli juuni 20-ata eqqaanili Kangerlussuarmut umiarpassuit pulaartarput tuttunniarlutik. Taavalu tuttunniat kingornagut pulanngitsut. Tassa tamakkuninnga nataarnanik aalasartarput nataarnarniartarlutik. Suna angallatigalugu nataarnarniartarpa? Tassa taamanikkut angallatigisarpaat qajaq, annerpaamik qajaq. Uagut ilitsoqquttorujussuuarput qaannamik tassa kalittorsuit nataarnanik kalittut. Aalisaammik aalisarsimavoq. Aalisaammik talliminnik aalasarlugu tassa taamaalillutik nataarnartarput pingaartumik avannaatungitsinni ikani ungusivikkut eqqaani tassa aalasariartarput taakunga tuperiartorlutik qassiit taamaaliortarput. Nataarnartaqalutillu. Nataarnarniareeraangamik aavareeraangamillu ukiup sinnerani qanoq Tassa Kangerlussuarmiikkaangamik qaammatit marluk eqqaani Kangerlussuarmiittarput taamanikkut tassa tuttunniat. Tassami taamanikkut tuttut amii atisaralugillu sunullu tamanut atugarigamikkit qulitsaralugit allatullu tassa atugaralugit. Taamanikkut tassa pinngitsoorsinnaanngilaat tuttut amii aamma. Uagut meeraanitsinni qulitsaraagut tuttut amii tamakku qulitsaliarineqarsimasut. Qanorsuaq issitsigigaluarpa qiianartumik misigisaqarneq ajorpugut. Tuttut meqqorissut nutaat qulittaritillugit qiiaffissaannginnami. Tassa ukiakkut anillattarput tamakku umiarpassuit aammami ilangaaqqutaasarput. Kangaamiut timaaniippoq uani kujatikanniani timerlernik taaguutilik, taaguutillit, taakkua tassa timerliit qallunaamik niuertoruseqarsimapput taamani Willumsenip taakku qallunaarsuaq Willumsen taanna niuertoruserisimavaat. Ajoraluartumilli qipingasumik taamani massakkumut alla qipingasumik taaneqartartoq napasoq. Taamaalillutik tassa avannamut nioqqutissaasoraluarlutik taamani 1857-imi tassa ajunaarsimapput sanasorsuakkut. Sanasorsuarmik taaguuteqartissimagamikku taanna niuertorusersuaq. Taavalu taamaaleriarlutik ukiut taakku napasuminngaanniit avannamukaraluarluni avaqqutiinnarlugit tulaffissaarulluni sikorsuarni Ikerasaarutisiuarliini unnissimagaluarpoq issittorsuummalli oqorsaateqannginnamillu annerusumik qiullutik toqusimapput. Timerlerni Aqqaluap oqaluttuartaasia tigutsivigiinnassavara imaattoq. Ukiakkunngooq anillallutik timerlermiut tassami umiamik Kangerlussuarminngaanniit anillallutik. Tassannga uiarsaariallartut ila allanaallakkami illuliorsimallutik. Taavalu taanna sanasorsuaq tassa takornarsimavaat qallunaarsuaq tappikani Kangaamiut suli imaattunngitsut taamak oqaluserineqanngitsut. Sanasorsuaq taanna qallunaarsuaq akutarsuaq soorunami akutaasimagami. Tassagooq eqqartortarpaat. Nuliarsuagooq Makkassuaq, Makkassuarmik taasarsimagamikku. Assut arnaq assuartarsimagamik kusanarluni. Tassagooq takkuteriallartoq. Qilerterujussuarnik qilerserluni. Qillajarsuarminngooq qalilerluni. Qillajarsuarmik taamanikkut taagortarsimagamikkit qalit tilittut qillittut tamakku. Kalaaliuvormi. Kalaallit tassa, kalaallit taamanikkut taamaakkamik. Uagut angumerisorujussuuagut assigiinngitsunik qalilersortaaseqartut aamma. Qilersiminni. Tassagooq taamaalillutik kingorna, tamatuma immaqa kingorna. Kingunersuariunnanngisaa. Kulussimaarsuaq Kangaamiunut pisimavoq. Taama oqaluttuartarput. Kreutzmannip siulersua taanna. Kalaallit Nunaanni Kreutzmannip siullersaat. Noorliusoq unnertarpaat. Taamani Noorlerni taaguuteqartarmata. Tamakku tyskit. Tassa Kreutzmanni Kangaamiuni niuertorusinngorsimavoq. Taamanikkullumi illunut allaat qallunaanik inoqartarsimapput atortoqarlutik. Tassa oqaluttuarineqartarpoq. Asinganngooq aalasartui. Taanna Siveri imaattoq. Niuertoq Siverimi attartugassarsiarisimagamiuk isortumut, isortumut nuna taanna. Jakob Severin. Tassami Jakob Severin taanna. Taamaalilluni tassa Kangaamiunulli unissimalluni tamaanilu toqullunilu iliveqarpoq. Meeraajunnaariarlunga aavartalerama. Taamanikkut aalasagalissuummat pujortuleeraqarlutalu tuttorpassuanillarmat ajornalaanngitsunik. Tassa naammagiliinnarlugit tuttuttaratta. Tuttorpapilorujussuarnik tuttoqarami taamani ingerlaartorsuit kisissaanngitsut. Tassa taamani tuttuugaagut. Kusanarnersiuinnarlugit piniartarlutigit tassa. Tuttummi meqquinik ilisarnartarmata kusanarnerusut aamma paasissaasarlutik. Tassa taamani taamaappugut. Tassa taanna Tippu. Arnaq kalaalerpaluttoq isikkua takorluorpara. Kalaalerpaluttoq kisianni tassa pinnersuunngikkaluarluni kisianni isikkuminartoq arnassaatsiaq. Mikisuunanilu angisuunngitsoq. Taamanikkut aataga tassa qilalugarniartartoq. Tallimanik ukioqarunarlunga aasimmiaa ilaajumanerujussuarmiusimassasoq. Ilaagama aanama aamma sapersuugaminga ajagalu inuusoq. Ilaatikkaminga aamma. Umiamik? Suu, umiamik. Umiamik ilummukarnikuuvugut tassunga. Nuuanik ateqarpoq illoqarfia tassa, illua tassaniittoq. Angumeraara tappuaniippormi suli illukua, illukui qilalugarajuttorsuup timerlermiu Iaaffitersuarmi taasarnerpaat tassa taassuma illuginerpaa illoqartoq tappava suli takussaavoq. Ima tunngaviinnaasaalluni. Iaaffitersuaq taanna qilalugariussimasorujussuugami aamma oqaatigisarpaat tassa qilalukkanut upernassamut qilalugaalluni upernassamut Chicagolli 40-liussimagaa naalittanik. Tassa taamak oqaatigisarpaat. Seqqasumiguna aamma tusarnaarsimagunartuksit qilalugarniarnerup nalaani. Tassa taamanikkut tassani nuuaniilluta. Illup qulaatuinnguaniikkami tinumaninnguaq kisianni pukkitsoq. Kisianni tassa inuerunneq ajungajakkami qilalukkat pulasut anisullu arlaagut takkutniariartut kalerriugasuartaramikkit. Aatagalu tassa kapitertarpoq uagummi. Kapitertunik taasaratik tuilli piareersimasoq erniinnaq atisarpaa. Taamaalillugulu tassa kapiteriallaqqissorujussuuvoq aatarput tuaviorluni pisarami. Taamaalluni aanagaasit, aanaralaga tassa qilalugarsuit tappikanga kangillinnguani nuisoq suut unnerpai qangalia aataga kapitereerpoq. Avalattoq alakkarlugit tassa tigummiaraanga nalinginnaat pilaallarasugalunga takulleeqinagama alakkarlugit tassa arriitsorsuullutik silammukaarusaartut sissap avatinnguaq. Taamaalillutik tassa aataga atitsinni kangerlersiumaninnguamut tassa avammut saalluni piareerami. Tassami savereerluni tamaasa piareerluinnarlugit. Taamaalilluni periartut tassa aarimmi nuunnguami tassannga nueqqaat. Immaqa iluagut ersitsorsuullutik tassa isigisorujussuullugit tappissuugatta taama. Qilalukkat qaqortarsuit, ja. Tassami. Taamak puillaaraat. Nalleriarmanni angualleqattaannarluni qangarujussuarli akornannut pulareerpoq aataga. Pulariallarami asulu angisuinnarsuugillutik qilalukkat. Aataga tassani paariatsiartarluni siuata killimineriarsuatigut sianigisaqalaaratik puillaaraat. Taamaalisoq arnaq tassa isussualuttualerami. Qaa, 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 qaa. Taamaaliorlutik. Tassa erinitsaakkaa, naakkiarnissaa erinitsaallugu. Taamaalluni anguallitsiariarluni, tuaviorluni siluguteriarlugu, unaarsisimalatsiaannaq, siuningaatsiarmigut qaninneri pillannguarnagit, ungasinnerumaat ilaat, naalikkamiuk, kuusussakkamiuna unaaqartoq aataga. Tassa oqaaseq tamakku kingulliarsuit nalulluinnarpaat tamakku oqaatsit. Kuusussagaq tassa napasortaa sanalaarlugu. Tassa aallariaraangami tukkaluttualerluni sangoriaatigaluni tassa naalitsisartut kuusussakkanik pisarpaat. Aataga naakkiariallaqqaartoq. Puilluni qattutseruttortoq taanna periagarsuaq. Ila tassunga tartuisa nalaannut qangami naalingaaramiuk pulangajannguarsi tamu. Tassalu taamaalisoq sarpiinni amullaatigalugit anaarlussaramigit annersupilorujussuusimagunarami. Taamak avataartartoruna aatarput isiginnaartuartaakku. Avataariartoq, avattaniaqqutsiinnakku miloriuteriallaraa nusukkamiuk. Immaqaana tullatsiaana soorlu Ujarak. Morsoqaaq avattaa. Morsuttorlu tassa sumik naaleqaartoqanngilluinnartarami. Tassa pissutaa. Sivikitsumik naalaartarpaat kittoraassaneraa imaluunniit peerissaneraa taanna naatsorsorneqartarami. Taamaattoqanngilaaleriartoq arlaat naaleqaalerniariartoq. Naaleqaartuutupilorujussuugatta piunnagarput tamaviisa. Tassalu taamak takkutinngilaq. Kivingami. Tassami kivinani avatarluni nuinngilaq naamerluinnaq samanissaassaarsuaq pisimagunarpoq. Aamma taanna nuata avataa nuanik ateqarami taanna illoqarfia. Avataa sissap killinganut allaat itisoorsuugami. Taamak naalaarlugu sivitsuinnaleriarmat niperuserpaluttumik tusalerama qiviariarlugu Tippu eqqartugara aatsaat. Ujarannguup Saattup qaavanut qaqisimagami isumaliorlunga illup tunuaniittoq taamani. Kisianni akutaani Intalikkut massakkut tamaaniittut Kaistorfikkut ataataata kingorna oqaluttuariga naqqippaanga illup tunuaniinngilaq saavaniittoruna taanna Ujarak puttallarsaasarfik. Tappikaniissagaluarpoq qininnginnakku uanga ivissuit matoqqagamikku. Tassa. Tassa susarfik. Ha? Tassa Ujarak taanna susarfik. Puttallarsaasarfik. Qanoq tassa? Taakku. Tassa nusukkami naalimmani annersorujussuuriarluni nusullarami. Tassa itisoorsuummat ammukarsimassaaq naqqa tikillugu samungarsuaq pilluni. Taavalu taamaaleriarluni tassa aatsaat aallarsimavoq aallarullugu avataq. Tassalu sumorujussuaq ila aqqaamasorujussuulluni tassa aatsaat puffippaa. Puinani suli qinertupilorujussuullutik tappillutimmi taamani. Qinertupilorujussuullutik pileriartut nillileriallaramik. Aasanna Nasannguup nalaagut annippaa. Tassa nunannguaq taanna Nasannguamik taaguuteqarami. Ima qaava qernertoq tumik natsatut ittumik qaatunngeqartarluni. Tassami paaraat, paaraat, sivitsunngitsoq, tasamannga pisimatsiaannarlutik, ila eertaqattaaleramik nuannissusia, uagullu tassa nuannaartupilorujussuanngorluta tassami pisareeqqaat. Kalillugu aggersut. Taanna tulaateriarmagu tappava sissaa alianaagunassusia. Tassa tasamunga ammaannarluni nuujugami nuuanik ateqarluni. Taamaalilluni manissuinnaalluni qaarsorsuaq tamanna. Malleruussaarluni errortortuagaq. Tassuuna amusaramikkit tassa qilalukkat. Inuit soorunami nusullugu. Soorunami inuit nusullugu amusarpaat. Taamaalillutik tigorlilersorlugu. qeqqagut oqililerlugu, oqinnerulumaalertarlugu. Tassa ulunnaveraangagu asoortarpaat pilalerlugulu. Tassa uliunnattup uliunnaassanik pissavaa. Tassa, sukutsia. Tassa taanna qajaqatigisagaa Maasi Usimaasimik taasarpaat taamanikkut. Tassa aamma qajarsuit ilaat. Tassa taassuma uliutaanik pisarpaat. Illuatungaata, illuatungersuata ilaa ilarujussuaq pisarpaa. Eqqaamanngilara qanoq atsigisut, ila angisoorsuit pisarpaat. Talerua ilanngullugu illuatungaa. Taamaalillutik tassa periaraangagu sinneranik tassa kikkut tamarluinnarmik ningertarput, pilaarsuit orsortallit uannut allaat aamma tunimmannga tassa nusunniarsuugunarlugu ajama tigoriarlunga inequtaateriarlunga tigoriarlunga tiffaakkamiuk taanna ningersuara. Massakkuupput mattassuaq Tallimaannarnik ukioqartutit? Tallimanik ukioqarlunga. Aa. Sinnera tassa inuit agguaappaat. Suu, tassa. Tipporsuumut aserralluni puttallartikkaa taamani taanna qilalukkat? Tassa taamanikkut apeqqutigigakku Tippu taamaaliortoq. Aananga Tippu susoruna. Aanama oqarfigigaminga. Aatavinuna naalittarsuaq puineq ajulermat Tippu puttallartinniaraa. Qanoq iliorami? Puttallarsaraa. Tassa, tassunga ujaqqamut periarluni. Tassa sanigaaluit tamakku katersuussariarlugit imaattoq inngilaarutigaluni tassa. Imaattoq. Serralluni. Tassami inngerpoq imaattorluni. Taanna puttallarsaatini immaqa atorlugu. Tassa kivinniaruniuk artorluinnarlugu kivillugu qullaakkiartugu qullaallugu tassa taakku imaattoq nunaminaaluit iperassavaat. Tassa arlaleriarluni taamaaliorpoq. Tassalu mannami tikillugu oqartarpunga. Uanga taamani upperingaarakku ilumut Tippu puttallartikkaa. Taamaattumik tassa oqartarpunga Tippuuna puttallartitaa. Kivinialikalattoq Tippu puttallartitaa. Eqqaamavigit oqaatsit suut atornerai? Tassa taanna manna tikillugu eqqartortarpara ilumut taanna serrataa taallalersuaq. Ataatsimilluunniit eqqaamasaqarfiginnginnakku ugguurnartoq angisuuvoq. Taanna tassa uggorisarpara. Naqitaqarfiginngilluinnarakku taanna erinarsuuttaa. Allanimmi serrasoqartarpa taamanikkut? Tassa tusaamavarput Appamiuni aamma qilalugariuttorsuaq Makkoralak aamma tassa puttallarsaasartut taamatut. Tassalu ilikkarsimasarigunarpaa Tippup. Tassami Makkoralakkut pissusiannik. Ilikkarsimasaa. Inuit aalajangersimasut kisimik taamaaliorsinnaappat? Qularnanngilaq, isumaqarpunga. Taamaaliortanngitsut taamaaliortannginnamik. Taamaaliortareersut aatsaat pisinnaasarput taamaaliorsinnaallutik. Taamaattumillu kimeqarnerussappat taanna serrataa tassa inuit aalajangersimasut atornerusussaagamikku. Tassa taamanikkut Aatarput qilalukkanik umiaqarpoq angisoorsuarmi umiarujussuaq. Tassalu pitsassuarmik sanaaq. Taamanikkut sannarissorsuugamik aamma taamanikkut. Tassa pitsavissuarmik sanasarpaat.